biasa ini aku pulang kerja. Suasananya mendung guys, mendung, gerimis, hujan, dan semoga tidak banjir lagi. Aku sekarang berada di daerah Ngagel. Ini aku lapar beruntung guys, lapar, hawanya juga dingin. Cocoknya makan apa ya? Oke, kali ini aku mau makan bakso. Ini baksonya unik guys, baksonya macem-macem. Baksonya ada bakso beranak, ada yang isi keju, ada yang isi jamur, macam-macam guys. Nanti saya tunjukkan ya. Ini bisa buat referensi kuliner teman-teman ya. Dan dekat ini daerah Surabaya, di daerah Ngagel Wasono. Oke guys, kunjungi channel saya ya, Bang aja, oke? Check it out. Original? Anu, apa ya? Menu baru om? Apa itu? Tumpeng. Ada Tumpeng. yang ini yang 20, ini yang 15. Ini telur boyo 4, kalau ini telur biasa 1 sama Yang beranak itu berapa? 30. Kalau ini boyo 2, telur biasa 1, telur kecil 5. Keju ana. Oke. Ini apa ini? Daging. Ini. Lu langsung bayar res kan? Iya, siji. Iya wes. Setunggal. Tunggal. Setunggal. Setunggal mawon, kamu kan. Kan kula uang. Yes, ini apa ini? Dalam niki original om. Oh, ini. Niki mercon daging Iya, piran. 20. Ya, stok. Mbak tahu stok. Tahu stok. Terus, Gorengan. tak usah. Pakai mie om. Hah? Ya, enggak ini. Karena bakso mercon, bakso tumpeng, Nggih. ini bakso beranak. Ini kita demit om. Ya? Demit. Karena Oh, ini ki demit. Oke, mantap demit juga. Kurang kuan ya. Ya. Kita wis. Ya, sip. Ben apa mas? Nah, sirup ngalih tulis hari om. Tekan niku. Oh iya, sirup aja. Sirup oke. Enak bos. Bakso. Bakso. Nah, tahu. Coba bos, coba ya bos. Ini bisa kasih saus. Saus. Mantap. Aku gak berani pakai sambal soalnya perutku masih sakit. Coba ya. Bakso super jumbo mercon, bakso jumbo daging 10.000, bakso demit, bakso manak, bakso mangkok. Wih, macam-macam bakso guys. Jadi cocok buat musim hujan, cari anget-angetan ini. Ada bakso di daerah Ngagel. Ini daerah di mas? Ngagel ya? Ngagel Wasono. Ini tempatnya Ngagel Wasono.
Nomor piro, Mas? 91. Ya, kalau kawan-kawan ingin beli bakso apa macam-macam modelnya, ini ada 3 Keluarsono nomor 91 ya. Oke. Jadi coba aja, enak, anget-angetan, baksonya gede-gede guys, murah. Oke. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Terima kasih.